Maria Tangor kuchana Amigos kulikarokea wa Center Nyamira County 2027 na raigure wafanyakazi be county assembly bakoreranga for 6 months mbara baba kwa gukibesa mbako mushara mbarakano rero nagenda se county assembly ya Nyamira because ntumaide ngaboninga cha county assembly cha biribere eyeta kere ko beyemo abayumsi bonse babera se county assembly yemo banyana korera abantu baitu banyamire gasi kero na etoro ne kene na nyoranga banta umbara egu besa mbali ko egu besa bayumsi bali bakebarororo na bafanya kazi be county assembly bali gari mbaraka mushara emetienyi sita obo kongo borororo nkiringa Amos Nyaribo agotabanga rasima o speaker orio bete impeached lasima irane go chororo nganel naliara nyale polisi besa ucha se county assembly ndonda boli senator Kongo Mugeni because nero ire echukumu yokora oversight ebina bye binto biwenda koba ako check emetienyi sita abafanya kazi mbako bambara akanukibesa asengento gavana nata kito muntu specific achikobera gali ase county assembly nokora kwa nengoringa negento bakutumika Amos Nyaribo gavana na bali bantu ne style batagete koranga oversight te yosotati anyari kutumika kibese cheito bobe igone scheme bakutumika yokoiba kibese cheito ngorangire Kongo Mugeni senetanga onye gasi ya Mosinyire ali wancha tebe mapema abantu abanga babere senetiri banyara gukora oversight nero ukirete ebinchande yonse eroro ango tekire chukumu igento ndangere ba MCA baito bonse banyamira county amatuka ali baisaranse yamo banyara kuigwana na bakolera abantu baite gasi ya Nyamira arule kurwa se county assembly na timbu ati document ntomanye tekere muntu na maetenga gavana mpatiniti okongo ese okero nabo balenge kisigina to kuruba rwetororo ondete yora sign kibese nya kuruba ali bato gwaka igo na bafanya kazi no na alenge ntomonye no bate abanga bese ntianya go tambanya gwaka